And that's why she get flop, uncle. Mi seh it sweet mi, yuh see. But Cause she woulda get a opportunity fi even go a England too. More somebody fi, came, more somebody fi, When send out a message, uncle, everybody go share and it go reach to her. Dem send out a message. Because she know mi, she know mi. Cause she my Yeah, and a Red Bull a keep it, uncle, yuh woulda stand a chance. Yeah, so yuh see same thing like when yuh do to Romeich, when I make a video, seh, "Romeich, want di ticket, blah, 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 blah." Yuh haffi do di same thing and it go go viral. Do it when I done. I remember seh Sister know mi. And when she, yuh like in a problem, then mi want dem pop up, pop up. Yes, Uncle Derek. So that's why we seh just make a likkle something, send out, and it will reach her. And go give her, 'cause by di time yuh come back from Panama or so, mi a check her when a di show and tell Key. Yeah, yeah, I went up to Sesland. Sesland, Dan. Steph London. Not Steph London. I'm a girl, yuh know. Mi seh, she woulda go on fi dem. She woulda par wid dem. Like how TC a go do fi Boom, Red Bull who a keep di show. Yuh know Rosalie woulda deh over fi Stefflon dem part because a dem, yuh know, book she. She woulda get di likkle highlight. All she do a love money and nyam a late night. Yuh know mi go my baby team, mi do di video, mi love, 'cause Stefflon know mi. And Dread Kingdom know mi, 'cause Dread Kingdom give mi 200 US. And then mi want mi inna dem passa passa, mi never do it. 2,000, uncle. 2,000, that's like 300,000. She a go seh, go ask Miss Kitty. Yeah, I nuh send back message to di people dem, go ask Miss Kitty. Thanks, Spicy. Go ask Miss Kitty how much book a show. Oh, yuh fi put yuhself inna Kitty shoes. That's stupid. Kitty is a certified host. Maybe she did a talk bout inna her business, but I couldn't wid di brain part, di head game. How much she never do for girl? A good sentence, good. How much she never do? Which summer? That she go seh. Which holiday? Which summer? Which holiday? No, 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 tell me. No, uncle, when you I'm here. Mi seh she haffi go down today, today. Then yuh feel like seh no more promoter go want book her after yuh come pon di media come loud up. Yuh nah go get book again. No promoter go fraid fi book yuh. This one go a pink wall, this one go a pink wall. Tap up di screen, guys. We have to talk about it tonight. We have to talk about it came tonight. Yes, yes, uncle. No call no name, uncle. Seh unu come and go like unu Celine Dion and Mariah Carey. Guys, uncle talk about di things dem. Part inna our video and carry Steph London pon her back. Yeah, yeah. Yeah, she ask money to dem and she get it. Mi seh she shoulda do di show all fi free. She shoulda get a exposure. A true, man. But Kim, sometimes yuh haffi settle fi less. Sometimes yuh haffi creep before yuh start run. What tell her pon Bling now? Somebody seh dem a tell her pon Bling. What dem a tell her pon Bling now, darling? A true, somebody seh Bling a call her name and a lie dem a tell. Dem seh dem a rock yuh. Uncle, don't go over there. Udo, can send uncle something, please? She must go back, she go jump up. But Session have whole heap a people where she go, Session Dan have whole heap a people where she coulda get fi pick up and then show. When dem coulda get Rosalie, Rosalie know anything about entertainment, Rosalie know nothing about anything about entertainment. Rosalie can't do nothing at all besides sit down and beg. Oh. Mi a seh, mi should book Uncle too, man. Then, yeah, from she go a Swiss Lee's party and stage, she feel like she a star, no bloodclaat. But a star, star, star fi lick up, cho. Tap up di screen, guy. Tap up di screen and send some gift fi Uncle that shit. Rosalie need no bloodclaat. And nobody nuh know Rosalie. Nobody nuh know Rosalie. Big stinking Rosalie. Nobody nuh know di big heavy elephant bloodclaat. Gyal and a fash di people dem. But I want my child come back and batter her bloodclaat when she come back. I call di people dem name. I want rather batter her. Too bloodclaat bright. When she a talk about baby beat mi, a dem a lick out now, lick out her ass when dem come back. Every day, if you real. So unu never see di video, unu never see di video wid di man do wid her. She go war wid di man deh. I can go so, man. But What's this? Seslan Dan. Seslan Dan. Teflon Dan, Steps. Seslan Dan. A whole heap a artist out there. Why she never, guess she never go put the people out on the look, people this a come up, come up. Oh, where's the Gaza that she asked for? Eh? No man, I comment mi a read. She coulda get some a dem people. She coulda get some a dem people. We pon her stage. What she a do with Rosalie, Rosalie pon bloodclaat stage and Rosalie nuh know nothing but she want big money. Eh? A cocky she want go buy. When Rosalie have one blue, the woman a give her a piece of money, she want, see there, Seslan Dan from London, uncle. Yeah, mi know her, mi know her, mi know her. Ask her about it. She did link uncle already, you know. No, the next one. Jada Kina, when Jada Kina, she that problem. And Jada Kina must use it. Act like a big woman, act like a big woman. Yeah, the two of them. Yeah. But the two stay bad. She a get 200,000 to her, and she a sing a bloodclaat. Yeah. A war later, you know. Let mi a eat. I may have water, you know, but mi nuh feel food. Mi feel fi likkle something sweet. War later, uncle. I gotta put out video right now. Hello, Sha, mi know seh yuh love it pasa pasa. Mi know that. The people dem love it pasa pasa. Mi know that. She satisfy, man. She satisfy. She a get a likkle money like that. She want more money. She want bloodclaat more money. She too craven. Rosalie. Seslan, she seh she a go pop dem up there pon stage. She want more money. And Rosalie nuh singer. You hear about it? She get the exposure. Yes. She nuh run with it. Alright. Yeah, people dem a talk how the bloodclaat gyal wicked. And she nuh singer. She go a Switzerland the party. And she go answer, she go on like she a bloodclaat star. She want more money. She want more money. Before the man, before dem look fi mi and come fi mi. Alright? Yeah, Derek. They become. Yeah. Everybody say a true uncle. The man a kill and seh we laugh out a road. Yeah, we tell uncle already seh fi talk about Rose, 'cause Rose go feel like she a star. But uncle a business, yeah, man, uncle just go just bust it and Mi nuh business a bloodclaat. Mi a go do it when mi go down. Mi a go do it with bloodclaat and put it out. You get money like that. You take likkle money, take the money. Take the money, yuh nuh bloodclaat big star. Yuh nuh know, nobody nuh know Rosalie. Nobody nuh know bloodclaat Rosalie from nowhere. Take the bloodclaat money. You want, weh the woman fi do? Fi give more money? Yeah, what? You nuh bumboclaat, yeah. You can't do nothing. You can't do nothing. When she was Swiss, up on the stage, she deh a jump up. A jump up inna bloodclaat. We have every slip a jump up. A bullfrog? Yeah, bull bloodclaat, bullfrog a jump up. I know. Share up the live, guys. Share up the live. Share up the live, guys. You know, hear story. Share up the live. Tap up the screen, guys. Tap up the screen. A jump the gyal, a jump the bloodclaat gyal a jump up. A jump the bloodclaat gyal a jump up. Up and up it. Mi nuh see. And the people, the same bloodclaat TikTok people dem a reel up and a carry and the whole of dem. Fi the gyal. I'm on the bloodclaat jeans pants and the white boot. Dem seh uncle, yuh step in like celebrity pon dem. No. Yeah. Mi seh if mi get the 200,000, yuh see how quick mi take it? Look here now. When Jada Kina give the money, the bloodclaat likkle money. Mi take it to bloodclaat, mi nuh, and take and satisfy it, 'cause mi nuh give nobody nothing fi put down. And that mi know too. No, a she a seh, a she, mi nuh uncle, bloodclaat singer, mi nuh singer. A she a seh she want 2,000 US, yuh know. But that she seh she want. So how much dem did offer her? Mi nuh know how much dem offer her, but she seh a 2,000 US fi do that the show deh. Gaza, Boo, how much Rose dem offer Rose? 2,000 US. How much is 2,000 US? 300,000. 300,000. So Gaza, how much money she want? Gaza, and how much dem ask her? Dem tell her seh dem go give her. How much? How much? Mi tell mi a talk about water. Yuh nuh send up some gift. Yuh nuh send up some gift. Yuh nuh send up some gift. Oh, yeah. Send up the gift dem fi uncle and tap up the screen. Tap up the screen because look at Rosalie live on a sea over the bloodclaat river. Like, share up the screen. What? She nuh satisfy the likkle money she get. She nuh satisfy the likkle money. Gaza, Pooh, how much money dem offer her first? Yuh get, she want 200 US. Wicked, and she nuh No, 300,000, 300,000, 2,000 US, that's like 300,000. Because Cecil and have the pants and a sing and Rosalie. Dem people, when people